Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya Aulia Rahmah dengan 21040260079 akan menyetorkan setoran hafalan hadis saya sebanyak 40 hadis. Untuk hadis yang pertama, An Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kalimatani khafifatani 'ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila rahman subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim muttafaqun alaih. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, ada dua kalimat yang ringan di lisan, berat di timbangan dan disukai oleh Sang Maha Pengasih, Sang Maha Rahman, yaitu kalimat subhanallahi wa bihamdi dan subhanallahil azim. Diriwayatkan oleh muttafaqun alaih, di mana muttafaqun alaih ini ialah hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Imam Muslim. Hadis yang kedua, An Abi Hurairah radhiyallahu an qala jaa rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah man ahaqqun nasi bi husni sahabati qala ummuka qala summa man qala ummuka qala summa man qala ummuka qala summa man qala summa abuka muttafaqun alaih. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata bahwasanya datang seorang laki-laki kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ia berkata, wahai Rasulullah, siapakah orang yang paling berhak aku berbakti kepadanya? Kemudian beliau menjawab, ibumu. Kemudian ia bertanya lagi, kemudian siapa ya Rasulullah? Beliau menjawab, ibumu. Kemudian ia bertanya lagi, kemudian siapa lagi ya Rasulullah? Beliau menjawab, ibumu. Dan ia bertanya lagi, kemudian siapa ya Rasulullah? Beliau menjawab, kemudian ayahmu. Muttafaqun alaih. Hadis yang ketiga, An Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Muttafaqun alaih. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah SAW itu bersabda, barang siapa yang menegakkan Ramadan karena iman dan mengharap pahala, maka diampunilah dosa-dosanya yang telah lalu. Muttafaqun alaih. Untuk hadis yang keempat itu ada An Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah SAW qala al-umratu ilal umrati kafaratul lima bainahuma wal hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Muttafaqun alaih. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu an bahwasanya Nabi SAW bersabda, umrah ke umrah berikutnya itu akan menjadi penghapus dosa antara keduanya, dan haji yang mabrur itu tidak ada balasannya kecuali surga. Muttafaqun alaih. Hadis yang kelima, An Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala hujibatin naru bisyahawat wa hujibatil jannah bil makari. Muttafaqun alaih. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, neraka yang dikelilingi dengan syahwat atau hal-hal yang menyenangkan nafsu, sedang surga itu dikelilingi oleh hal-hal yang tidak disenangi oleh nafsu. Muttafaqun alaih. Untuk hadis yang ke-6, An Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza qulta li sahibika yaumal jum'ati anshid wal imamu yakhthub faqad laghaw. Muttafaqun alaih. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah SAW itu bersabda, jika kamu berkata kepada temanmu pada hari Jumat anshid, maka diamlah, padahal imam itu sedang memberikan khutbah, maka sungguh kamu sudah berbuat sia-sia atau tidak mendapatkan pahala. Muttafaqun alaih. Untuk hadis yang ke-7, An Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah SAW qala laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli sholatin. Muttafaqun alaih. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah SAW itu bersabda, sekiranya tidak memberatkan umatku, sungguh akan aku perintahkan kepadamu untuk bersiwak setiap kali akan sholat. Muttafaqun alaih. Untuk hadis yang ke-8,
ke-8 an Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wailul lil aqabi minan nar, muttafaqun alaih. Dari Abu Hurairah radhiyallahu bahwasanya Rasulullah SAW itu bersabda, tumit-tumit yang tidak terkena air wudu itu akan masuk neraka, muttafaqun alaih. Hadis yang ke-9 an Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah SAW qala ayatul munafiqi salasun idza haddatsa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana, muttafaqun alaih. Dari Abu Hurairah radhiyallahu bahwasanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu beliau bersabda, tanda-tanda munafik itu ada 3. Yang pertama, jika berbicara ia dusta, jika berjanji mengingkari, dan jika diberi amanat ia berkhianat, muttafaqun alaih. Kemudian hadis yang ke-10 an Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma asfalu minal ka'bain minal izari finnar, rawahul Bukhari. Dari Abu Hurairah radhiyallahu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, Barang siapa yang menjulurkan kain sarungnya hingga di bawah mata kaki, tempatnya adalah neraka. Hadis riwayat Bukhari. Hadis yang ke-11 an Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Qalu ya Rasulullah wa man ya aba? Qala man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba, rawahul Bukhari. Dari Abu Hurairah bahwasanya Rasulullah SAW itu bersabda, setiap umatku itu masuk surga selain yang enggan. Para sahabat kemudian bertanya, wahai Rasulullah, lantas siapa yang enggan? Nabi menjawab, siapa yang taat kepadaku ia masuk surga, dan siapa yang membangkang kepadaku berarti ia enggan. Hadis riwayat Bukhari. Kemudian hadis yang ke-12 an Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala afdhalus siyam ba'da Ramadan syahrillahil muharram wa afdhalus sholati afdhalus siyam ba'da Ramadan syahrullahil muharram wa afdhalus sholati ba'dal faridah sholatul lail, rawahul Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, seutama-utamanya puasa setelah Ramadan itu ialah puasa di bulan Muharram, dan seutama-utamanya sholat sesudah sholat fardu itu sholat malam. Hadis riwayat Muslim. Kemudian hadis yang ke-13 itu an Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah SAW qala lian aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabu ilayya mimma tola'at alaihi syamsu, rawahu Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya membaca doa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, yang subhanallah itu artinya maha suci Allah, alhamdulillah segala puji bagi Allah, la ilaha illallah tiada Tuhan selain Allah, Allahu akbar Allah maha besar, adalah lebih aku cintai daripada segala sesuatu yang terkena oleh sinar matahari. Hadis riwayat Muslim. Kemudian hadis yang ke-14 an Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala laqinu mautakum la ilaha illallah, wa Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tuntunlah orang yang sedang berada di penghujung ajalnya dengan kalimat la ilaha illallah. Hadis riwayat Muslim. Hadis yang ke-15 an Abi Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza matal insanu inqata'a amaluhu illa min salatin illa min shadaqatin jariyah aw ilmin
yuntafa'u bih aw waladin sholih yad'u lahu. Rawahu Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, apabila salah seorang manusia itu meninggal dunia, maka terputuslah segala amalannya kecuali 3 perkara. Yang pertama itu sedekah jariyah, yang kedua ilmu yang bermanfaat baginya, dan yang ketiga itu anak solih yang selalu mendoakannya. Hadis riwayat Muslim. Hadis yang ke-16 itu ada an Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa'u maq'adahu minan nar. Rawahu Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang berdusta atas namaku dengan sengaja, maka hendaklah ia itu menempati tempat duduknya dari neraka. Hadis riwayat Muslim. Terus hadis yang ke-17 an Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah SAW qala man shalla alayya wahidah shollayya man shalla alayya wahidah shollayallahu alaihi asyran. Rawahu Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang bersolawat kepadaku 1 kali, maka Allah itu akan bersolawat kepadanya 10 kali. Hadis riwayat Muslim. Kemudian hadis yang ke-18 ada an Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Rawahu Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah itu tidak melihat kepada rupa dan harta kalian, tetapi Allah itu melihat kepada hati dan amal kalian. Hadis riwayat Muslim. Kemudian hadis yang ke-19 an Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la taj'alu buyutakum maqabir inna syaitan yaghfiru minal baitil ladzi tuqra'u fihi suratul Baqarah. Rawahu Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an sesungguhnya Rasulullah SAW itu bersabda, janganlah kalian jadikan rumah-rumah kalian itu sebagai kuburan. Sesungguhnya setan itu akan lari dari rumah yang di dalamnya itu dibacakan surah Al-Baqarah. Hadis riwayat Muslim. Kemudian hadis yang ke-20 itu ada an Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yadkhulul jannah man la ya'manu jaruhu biwa'iqum. Rawahu Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan masuk surga orang yang mana tetangganya tidak aman dari bahayanya. Hadis riwayat Muslim. Untuk hadis yang ke-21 itu ada an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah SAW itu bersabda, barang siapa yang menempuh jalan untuk mencari ilmu, maka Allah akan memudahkan jalan ke surga baginya. Hadis riwayat Muslim. Hadis yang ke-22 an Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah SAW qala idza uqimatis shalah fala sholata illa maktubah. Rawahu Muslim. Dari Abu Hurairah bahwasanya Rasulullah SAW itu bersabda, jika iqamah telah dikumandangkan maka tak ada sholat selain sholat wajib. Hadis riwayat Muslim. Hadis yang ke-23 an Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Rawahu Muslim. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah SAW itu bersabda, dunia penjara orang mukmin dan surga itu penjaranya orang kafir. Bukan penjara sih. Hadis riwayat Muslim. Hadis yang ke-24 an Aisyah radhiyallahu anha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa raddun. Muttafaqun alaih. Dari Aisyah radhiyallahu an bahwasanya Nabi itu
sesuatu yang baru dalam urusan agama kami, padahal kami tidak diperintahkan itu, maka bahwasanya barang siapa yang mengada-ngada sesuatu yang baru dalam urusan agama kami, padahal kami tidak perintahkan, maka hal itu tertolak. Muttafaqun alaih. Hadis ke-25, an Aisyah radhiyallahu anha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ahabbul a'mali ila Allah ta'ala adwamuha wa in qalla. Muttafaqun alaih. Dari Aisyah radhiyallahu anha sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, amalan yang paling dicintai oleh Allah itu adalah yang terus-menerus dilakukan meskipun sedikit. Muttafaqun alaih. Kemudian hadis yang ke-26, an Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha ala kulli ahyanihi, rawahu Muslim. Dari Aisyah radhiyallahu berkata, dulu itu Nabi berzikir kepada Allah dalam setiap keadaannya. Hadis riwayat Muslim. Hadis yang ke-27, an Aisyah radhiyallahu anha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala raq'atul fajri khairum minad dunya wa ma fiha, rawahu Muslim. Dari Aisyah radhiyallahu berkata bahwa Nabi itu bersabda, 2 rakaat fajar itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Hadis riwayat Muslim. Hadis yang ke-28, an Anas radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Muttafaqun alaih. Dari Anas bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, tidaklah beriman seseorang dari kalian sehingga dia mencintai untuk saudaranya sebagaimana dia mencintai untuk dirinya sendiri. Muttafaqun alaih. Hadis yang ke-29 ya. Hadis yang ke-29, an Anas radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man ahabba ayyubsata lahu fi rizqi wa yunsa'u lahu fi asrah falyasil rahimah. Muttafaqun alaih. Dari Anas radhiyallahu bahwasanya Nabi SAW itu bersabda, barang siapa yang ingin dilapangkan rezekinya dan ingin dipanjangkan usianya, maka hendaklah dia menyambung silaturahmi. Muttafaqun alaih. Hadis yang ke-30, an Anas radhiyallahu qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Muttafaqun alaih. Dari Anas bahwa Nabi SAW itu berdoa, ya Allah, berikanlah kami kebaikan di dunia dan akhirat dan lindungilah kami dari azab neraka. Muttafaqun alaih. Hadis yang ke-31, an Anas radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala yassiru wa la tu'assiru wa basyiru wa la tunaffiru. Muttafaqun alaih. Dari Anas radhiyallahu bahwasanya Nabi SAW itu bersabda, permudahkanlah dan jangan dipersulit, berilah kami kabar gembira dan jangan membuat orang lari. Muttafaqun alaih. Hadis yang ke-32, an Anas radhiyallahu anin Nabi SAW qala sawu sufufakum fa inna taswiyatas sufufi min iqamatis shalah. Muttafaqun alaih. Dari Anas radhiyallahu bahwasanya Nabi SAW itu bersabda, luruskanlah shaf kalian karena lurusnya shaf adalah bagian dari ditegakkannya salat. Muttafaqun alaih. Hadis yang ke-33, an Anas radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala innallaha la yarda 'anil 'abdi ayyakul aklata fayahmadahu 'alaiha aw yashraba syarbata fayahmadahu 'alaiha, rawahu Muslim. Dari Anas radhiyallahu bahwasanya Rasulullah SAW itu bersabda, sesungguhnya Allah Ta'ala itu sangat suka kepada hambanya yang mengucapkan tahmid, alhamdulillah,
ibadah makan dan minum. Hadis riwayat Muslim. Untuk hadis yang ke-34, an Anas radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wan nasi ajma'in. Muttafaqun alaih. Dari Anas bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, tidaklah beriman seseorang dari kalian hingga aku lebih dicintainya daripada orang tuanya, anaknya, dan dari manusia seluruhnya. Muttafaqun alaih. Hadis yang ke-35. 35 Ali bin Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ij'alu akhir salatikum bil laili